ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯍꯟꯗꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯔꯤꯀ꯭ꯔꯨꯠꯃꯦꯟ ꯌꯥꯎꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯅꯔꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯧꯕꯗ ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯊꯨꯝꯖꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯍꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ 138 ꯁꯨꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯔꯥꯏꯖꯤꯡ ꯗꯦ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯦꯟ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯤꯅꯔꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯇꯝ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯅꯔꯝꯕ ꯊꯣꯡ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯏꯪ ꯇꯞꯄ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯦꯟ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯄꯥꯅꯥꯠ ꯏꯄꯨꯅꯥꯠ की लिखलम हिंगत इहौदा अचौब थौदांग लौरंबा लायोख्रबा सिंगदा तौबिमल खंबा अमदी इकाय खुमनबा उत्पा तंगाई फदे हाइना राज्य सभा के मेंबर निथौ सना जौबा लैशेंबना फोंदोक्रे लेंगाना नन मणिपुरी सिंह की मथकदा अखनबा ड्राइव अमा चथादुना चे चांग याउदबा मिटोप सिंह फारगा लोगी तौफम थौपा थबक लौखलकपा असिदा JCLPS ना थगतपा फोंदरकली MAMI TV की मणिपुरी प्राइम टाइम न्यूज में ताबिरबा सिंहबु चन माइबमना खुरुंजरी हौज पाउ सदोना पिजरी हंदक पांगथोकदौरिबा मणिपुर पुलिस के रिक्रूटमेंट याउना डॉक्टर नर्स अमदी प्राइमरी ओजा लौबदा सेंजा थुमजागी मफम अमता लैहलोय हाइना 138 सुबा मणिपुर पुलिस के राइजिंग डे थौरमदा चीफ मिनिस्टर एन बिरेना मियामदा थासबा पीख्रे ngasi ahanba manipur rifles ke parade ground da lenga ke minister MLA amadi manipur police ke makok thongba official kayana saruk yaduna ahanba manipur rifles ke parade ground da manipur police ke 138 suba rising day gi thoram chinglemna pangthoki thoram adu parade commander Rahul Gupta na luchingba manipur police ke tongan tongan ba unit ki contingent 33 na march past tatuna chief minister N Birenda general salute piduna hodoki manipur police na chai 138 suba ki nungai ba phongdokladuna chief minister N Birena hai matam amada lengaklon gi thabak thoramda aran asoi kya leiramba maramda manipur police asi miyamna ki hangkoina launarami adubu ngasi di lengak ki kanglon tapna tamna honglakpadagi manipur police asi discipline leiba force ama oiba ngamlakle masina police ubada miyamna ikai khumnaba oina udle pumnamak asi discipline amagi makhada ethics amasung professionalism khangna thabak tawbadagini police ke transfer amasung posting da senja thumzagi mami hek tabada thak khage wafam asi nathairak tuna discipline da chauna kaiba lagi asingba thawong asi ngasi di lengak asina fana yamna chunthokpa ngamle sahi kunrom namsinduna thamnamba manipur rifles ki promotion handak ta piba ngamkre discipline leiba force amasung khunai ama sagatnaba honabada senja thumzagi wafam amata lehenba yaroi handak pangtokadoriba manipur police ki recruitment rally da senja thumzagi mafam amata lehaloi yariba makai manung mapan fauna thabak tawgani lengak asina khwaidagi nungaiba ama hairagadi atopa state sing ngapigani nungaitaba ama hairagadi atopa state singda manipur dagi puthokiba mayai kaba chinjak sing phabagi paw asini masina state asigi mingchat thihanaba machak ama oire aduna yariba makai national highway singda leriba manipur police ki station amasung outpost singda mathau tawriba police personnel singna hena laksin bam ongda ahing nungtil khaidana thabak pangthokpagi tangai fadabalei chief minister na makha taraduna hai lamdam asibu masak takpada achoba thodang loduna lakliba manipur poni bu awang bathak amada pukhanaba manipur police ke cavalry unit ama hangdoklagani sagol tongba police personnel kungi mathakta thamduna khwaraman kaichal yauna greater imphal gi area da ngak senbagi thabak chatha hanaba thorang leire masina marai bak thiba fibam amada leiriba poni bu kanbada kharam makai mating pangbangam khali haina chief minister N Birena makhatana phungdoki Head Home Minister when a pirate podagi Lupama Nang Sima Puhe Nang Sima Poro Nang transfer to be have said I give why they about the high giver taugibility. Tausuto Roy Matam Kaya Subna Aigi Pikau the Giputona Rakanda Ariba Namtha Viramaga Ano Vanakahan Giba Aigi with a port mayam lap on the police discipline lerum there Amagamaga respect on them there Amagamago Shinarum there Ano Vana Ari the Kamina Semai Toguriba Madugi Leramiba Tugaram protocol Ponamak Sum Tokna Bohona of the Matam Kardi Sangi Aduba Amba Sum Tore in a way. Karigumba Makaltamagi transfer the posting the recruitment the Karigumba Makalamagi send the depend orga corruption the seven orga Tabugi Tabak door
kanamatna tawba yaroi aisu tawroi misu tawloi haba commitment doi mayam ngasi pijarisi maramdi karino the discipline society ma semna bahona bada discipline force ma semna bahona bada aikhoi masen yam transparent leina loina ba thabuk tongina ba mathuk tai corruption lehendana thabuk tongna ba recruitment tongna ba aikhoi mayam puna mongna aikhoi yam transparently tongna ba hona si mingon da nang corruption tongno haibe mota aina pidaba tamsiong tahana buji police khandore physical ki pass ta hon biyo na selu no written pass ta hon biyo na selu no ade ai yahon biyo na selu no paisa piru no khaluk ta bari yang se haidok ta ya bari yang se bari result do akhoi dagi hana haurani adu akhoi na low yon bara khopra ta roga koi ti thirani piba mla du khangna ba kana lege mantri du khangna ba kana lege na mla mantri su amta yor moi khangna badu ta dorga moi masen adum laina raga manipur si corruption ki santok padam tawe Thoramgi Sargoma Oina DCP running trophy for Best Police Station ki ahanba mana Visnupur Police Station ki OCDA DCP commendation certificate yauna selgi mana Chief Minister Nalantuki Loinen ani suba amasung ahum suba taki balitan amadi Lamphel Police Station ki OC Singda Cell amasung DCP commendation certificate Lantuki Loinen Inter Battalion contest ki makok takraba ani suba Manipur Rifles Battalion ki commandant DCP running trophy cell amadi DCP commendation certificate kusinaki Loinen ani suba amasung ahum suba takiba mapan suba Indian Mahila Reserve Battalion amadi Taruk suba Manipur Rifles Battalion ki commandant Singh Dasu Chief Minister Nasel amasung DCP commendation certificate Singh Lantoki Mapan lamgi mi sing Manipur da lakpa kinaramba amadi chingtam ani ki marakta lainaramba thong manadaba adu lengangna kanna honabadagi Manipur ing tapa purakpa ngampani haina Chief Minister N Birena Fundokre wafmasi future ready Manipur looking beyond ethnicity and insurgency haina mingthonba North East seminar gi thoramda Chief Minister N Birena Fundokibani Assam Rifles amadi Manipur University anina punnastanduna Palace Compound leiba City Convention Center da pangthokiba nomagi eba seminar adugi special address piraduna Chief Minister N Birena hai ngasi pangthong liba seminar asigi theme asi yamna maru oiba amani seminar asina naha singna achawa tawsing ama piragani Manipur da BJP gi lenga khek lakpaga state asida one blockade lehandana ba amadi law and order gi fibam fagatna ba kanna honaki ngasi di miyam gi mating amadi security force singna kanna honabadagi chahi manga makhairom asida Manipur awan ba ama lakle Manipur ngasi gi tagdu leita ba state ama oibiki lambida changsilakle masida Assam Rifles amadi state police force ki achoba thodang yauri Assam Rifles na state asida lawriba thodang asi singthaningai ni Indomen magi kilometer chahumari fudra nipan sang bangam ki paring asi Assam Rifles na ngak selibani mamangda Assam Rifles ki personal ubada micham miyam na kibagi wakalon amaleramba adu Assam Rifle na hongdok hanba changi loinena miyam na su asiguba wakalon asi hongdok pamathau tai haina Chief Minister N Birena makataki In different occasions I discussed with the IGR South to allow at least some business with Myanmar, but due to the prevailing situation in Myanmar, we are not able to do so. But when the normalizations comes in the neighboring country Myanmar, this kind of business can be started again. But we have already opened our gate number 1. Only Assam Rifle is looking our borders, but our border with the Myanmar is around 398 kilometers unguarded. Only we are depending on Assam Rifle. Now, after my request to the Honorable Union Home Minister had accepted and conveyed to open 34 police outposts along with the border of the Myanmar, and it will definitely have in tackling with the illegal drugs or illegal immigrants or whatever the illegal arms trade, and it will also help to the Assam Rifles. Ngasigi National Seminar aduda Education Minister T.H. Basantakumar, Assam Rifles ke Director General Lieutenant General P.C. Nair, IGAR South Major General Razan Sarawat, Manipur University ke Vice Chancellor Professor N. Lokendra, Assam Rifles ke Makok Thongba Official Singh, MU ke Makok Thongba Faculty Singh, CSO Singh ke Mihut Singh, NCC ke Cadet Singh Amadi Sainik School ke Mahiroi Kiana Sarugya ke Seminar adugi Plenary Session 1 da The Travel Never Tavulan Myanmar Implication and Impact amasung Plenary Session 2 da
past versus future setting the historical Vegas in Manipur haiba hiramda tongan tongan be resource person singna wangang ki Ipanat ipunat ki liklam hingat ihauda achawa thodang loramba layo khraba singda tobima khangba amadi ikai khumna bo utpa tangai fade haina Rajya Sabha gi member ningthau sana zawalation bana phongdokre wafuma singa si lening thau sana mahi temple board LSTV na hisenduna haying khongwal ufong yungfam da pangtukpa sanagi ningsing sagai amasung amaiba amaibi pena amadi umanglai loisang sing sangabagi thoramda ningthau sana zawalation bana phongdokibani loisang sing adu amaiba amaibina lining laishon tawduna sangaraba madung pena seho isai saktuna haudokiba thoram aduda Rajya Sabha gi member ningthau sana zawalation bana hai sana mahi lining chatpa singi lining call oiriba haying khongwal ufong yungfam asi mapung fahanaba honabada achawa thogai kya lobiramba layo khraba ahal laman sing adu ikai khomnaba utpa amadi makoina loramba thodang sing tungi mirol na khanghaunaba museum asi sengatpani museum asida layo khraba ahal sing adugi photo mitam ayek palai na chingba thamlaga miyam da makhoi gi sakta kani ngasi hangdokliba amaiba amaibi pena amadi umanglai loishang asina amaiba amaibi pena amadi umanglai gi asingma masak adu mipung tingna khangan gadori bani ipanat ipunat hingat ihauda achawa thodang laukiba layo khraba thawai miral singda ikai khomna bo utpa fangbasi pumna maki laibak fabani haina su ningtau sana zawbalation bana makatana phongdokhi Halaman mayam singdubu ko nikai khumnaba aduga makhoi umpham de ko na tabu khangu utpoina makhoi gi damakta su ko gi hojiki lon da hang museum haiba tare ama adumaina thamaga mogi ayekpa sakdam murti photo na singma thamaga ko mayam da saktakpa adugi ama sangare ani subadana ko gi lain thosida ko gi lairaba amaibi pena amasu umanglai sigi ko gi magi masak takpa haidi amaibi gi loisanga je kamai towi mana kari fi seli aduna singba magi phirol sing thamba amaibi gi su thamba pena gi su thamba dumai tawraga koi gi sanga ba gi thawramni aduna ngasi gi thawram ji yamna pung thogon ngai oi koi gi dugomba ngasi koi ipana ipuna kiliklamda lakpa aduga ipana ipuna ki koi hingat ihausida soba thodang lawiramba aduga layo khraba ahalaman sing thawai mirel mayam du ko ngasi kai khono phangjaba lei manam ka phangjaba se ko punamaki yamna laibok phabani ngasigi thoram aduda LSTB gi vice president MLA Rameshwar na president amadi hanagi minister RV Mingting na guest of honor oina sarugyaki Haukiba no manini asida lengana nan Manipuri singi mathakta khanaba drive ama chathatuna che chang yaudaba mitop sing faraga logi tofam thopa thavak sing lokhalakpa asi thaganingai ni adubo khongthang asi matam kharagi oigadra haibigi chamamnaba amadi lei haina joint committee on inner land permit system JCLPS ki convener Fulindro Konsamna Fongdorakli hiramasigi matang danga si kesampat leiba JCLPS ki office pangtopa pawgi mifam amada Fulindro na hai Manipur ki chief minister N Birena Manipur legislative assembly ki nungju mifamda mitop kaya Manipur da leptana changsilakliba asi track toba ngamdre mitop listing kuntra natroga listing nimfu romdi maramdamda amuk han khibagi fibam da leire haina phongtokpa leiki sangsilakliba mitop sing asi track toba ngamlaktabana state asigi misingda akaiba lakpada natana sermelon social amasung cultural amadi political da achoba safu ama piraktaba nate oirakliba fibam asida lengangna matik chaba khongthang ama lokhlakpa asi thagattaba ngamde India gi atopa state singdagi changlakpa khak natana malem gi atopa levak singdagi lakpa pumnamak Foreigners Act 1946 ki matung inna ain gi oiba action lakhot kani haina lenga ki maikei dagi phongdokkiba adusu matang chai adubo lengak asina lokhalakliba afaba khongthang asi matam kharagi oidoribra natraga kadai faba thabak oina pangthopa ngamgadoribano haibasi wahang amadi oiri maram aduna asikuma drive asi satharakpa matamda Manipur sinba thungna sathaduna akan mabiteng sangba mathau tai JCLPS ki maikei dagi su lengak asina lawrakliba khongthang asida angama mating pangani haina so Fulindro na makatana phongdokhi Ekoi leiriba adumba Manipur ki miyam three the interest of people whether mat tribal oigara amoy gara ikam de phan mokoi si work culture le bulu na ekoi su yamna ting thok na ekoi ki leiriba ekoi ki itho ekoi duty ekoi thaba work culture ma yamna le jai mane de matu hena saglaga ekoi ya atopada ekoi thabak pidana na ba atopana thabak mundana na bagi ekoi isagi thabak isam srin na bagi adu pot asisu JCLP gi mikong kudima na thaga Manipur le ba miyam sing na su madu yamna lumna khandi bagalu na ekoi yamna ekoi le ba indigenous ki people sing na se masi ekoi work culture le si ekoi culture ekoi tradition ekoi economy everything going preserve the bolu na ekoi yamna future le ba adum ba jati ma adum nation ma adum indigenous people ma
ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯕꯗꯨ ꯃꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯅꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯕꯁꯤ ꯆꯠꯊꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯟꯗꯤꯖꯤꯅꯁ ꯄꯤꯄꯜꯁꯤꯡꯃꯁꯤ ꯀꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛꯁꯟ ꯑꯃ ꯄꯤꯅꯅꯕꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯌꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯇꯧꯗ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯈꯔ ꯎꯂꯩ ꯄꯥꯂꯩ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯚꯦꯔꯤ ꯑꯟꯐꯣꯔꯆꯨꯅꯦꯠ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯚꯦꯔꯤ ꯀ꯭ꯂꯤꯌꯔ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯟꯗꯤꯖꯤꯅꯁ ꯄꯤꯄꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯕꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ ꯄꯤꯄꯜꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯧꯖꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯒꯜ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯤ MLA Local Area Development Fund की मोरंग Assembly Constituency की मनुंग चन्ना लेबा तेरा खोंसांग बी इवुदौ थांगसिंग अमदे नारन सैना इवुदौ पाखंबा हरिबा लाइवुंग अनि असिदा कुपलिबा फिबम सोकलबा तिनसिंग सिंदोकनबा अमदे हाना कुपदा थंगहौद्रबा मफम सिंग कुपनबा तिन बंडल कुंट्रा लाइवुंग की कमिटी दा AC असि MLA थोंगाम स्थानचिना खोसिना करे मोरंग फिल्म दा लेबा MLA की ऑफिस ता पांगथोकी बा थौरम अदुगा मरी लेनेना MLA TS सांचिना हाई ngasi tin bundle yanthokliba asi mahakna election mamangda miyamda wasakkiba sing adu thabak oina onthorapaki saktam amani local area development fund ki AC asigi lambi ayambada lambi sembal loshin kibaga lorina khul kharagi lambi singda mai thankre moirang turel na singbasu tengkre hojik makha tana AC asigi awang bathakta pukhanna ba honabada miyamna pateng pangbiyu haina sumahakna makhata ki ai prajaya da ko ko ta itawse prajaya wa thokli ai no tawse ko ise adu duna तबुदबो प्रजाना कलाम बखरते यादगा आई मंदु सत्य रोने डेमोक्रेसी सत्तलेवाली अदुना डेमोक्रेसी सत्तलेवाली अहिन मन याब मन सत्तता अदुना आई बयान केंद्रदा आई ने कम जब डेवलपमेंट आई तौजगनी अदुना आई तौजरीबा आई होदजरीबा तेलो तमी तो होदजरीबा कलाम मुगी मेके लेगे करीबा एनी काइंड्स ऑफ सजेशन अफबल तौबन बदल लगदी Thoram aduda Seva Club Naran Sainagi President Moirangtem Govardhan amasung Ivudau Thangsing Committee Tera Khongsang Bigi President OK Shosu Saruyaki Manipur lengana yu yonba amasung sungbagi ayaba pikiba firef handok uhaiduna Vishnupur district ki tongan mamafam kaya da wakat mifam chatakre nupi samas amasung coalition against drug and alcohol gi luching makhada network against drug abuse kumbi amasung upopi apunwa maira pai biluf na kusam naduna kumbi kechal amasung upopi bazar na pangthok ba wakat mifam aduda kadagi general secretary Git Chandra na hai Manipur miyam na chei amada cheng metric ton lakh manga hena mathau tari bani aduga hojik state asina puthokliba cheng na metric ton lakh kharadani matang asida Manipur gi award pa cheng asi atopa state singda gi pusilak pangaktani asiguma cheng gi awaba fibam ama state asina mayok nari ngai cherak asida lengana yu legalize tawragani hairakliba asi tabada angakpa fawi yu thingba ngamdre haiduna yu legalize tawrabadi drug thingba ngamdre haiduna drug so legalize tawgadoribra yu thakpadagi naba leina sing asi yu legalize tawrabadi farakadra haibo wafam su Git Chandra na lenga ki mafamda hanglakli Wakan mifam aduda miyoybagi punsidagi revenue na lubra legalize tawba yu di haksang soktabra hygienic oiba yu haibasi karino haina thaba placard kya su season na ki bagaloina na kholaw kya su lawki Kaksin Khunau College ki handak pangthok ki ba election aduga mari lelena police na fazin ki ba Manipur Students Federation MSF ki thomi kun athuba matamda thadok piyo haina mahiroi lof asigi president MAIBAM Julius na paumi singi khutang da appeal tarakli Kwakaitel da leiba MSF ki office pangthok ki ba paugi mifam amada MAIBAM Julius na hai Kaksin Khunau College ki election da returning officer oiba thingnam ivom chak khoba oza asina miyoi kharaga manaraga directorate ki order thawoi dana matam hela fawa lona candidate kharagi nomination form thazin naba honaram ki bani Hiram asida achumba tawina ba kayarak haizer busu thawai dana leiki nakal namatagi meeting da thingnam ivom cha haiba oza asina tawning bata tawriba ase athuba matam da action lokhat piu loilina aranba pawda thazaraga MSF ki thawmi kun fazin ki ba dusu athuba matam da condition amata yaudana thadok piu natrabadi mahairoi singna akanba khongjang kaya changsilakani amadi masigi tekchak pungba college asige principal amadi RO na pugadabani haina su MAIBAM Julius na makhatana phungdoki Directorate na makhatana hairiba irang asi thoktanaba achumba tawnaba achumba aidi thajan man ngoktraba nominate matam hena helaba phawba thajan namu honorable mairoi sing asi yaudana election pangthoknaba directorate na haikiba adugi wangada hairiba returning officer sina masagi college asi masagi laikai ni haiduna
महाक मानर ओजा खरा पुचाबी खरा मानरगा election asi amu pangthoknaba notice haidi nakal nam da go notice mathang tholak achumba tawjariba achumba pamiba candidate sing asi reject chalan naba bo da honaba kya lekhi Kumja listingani kunithoi degi kuntaruk foba Manipur Badminton Association MBA gi nauna thau pugataba Executive Council ngasi khantre Manipur lenga ki Forest and Environment Minister Thongam Viswasit anoba tam asigi President oiragani haina lauthokre hiramas gi matang the election of Manipur Badminton Association gi returning officer advocate M Nilachandra na thokpa notice amagi matong ina mioi tara mangana saba MBA gi anoba Executive Council asigi President Minister Thongam Viswasit na oiragani aduga ZA Sitaranjan IK Muiva Henry Luni Pirana Kumar Amadi MH Munna Vice President Singh Oina Hable Nauna Khalaba Executive Council asigi Secretary gi Famda Hazari Mayum Sanjeev Treasurer Oina Wahengbam Prem Kumar Joint Secretary gi Posta Asangbam Liva amasung Moirangtem Sanatomban Oiragani Loinina Council asigi Executive Members Singh Oina H Jugi BS Augustine Y Bale KH Ranjit Amadi T Dineshwar Khalle haina notice aduna makatarakli Imphal East District Commando amasung Women Police ki apunba team amana porompat pangal leiraktage nupi ama heroin number 4 gram chamani funi thoge konana fagat pangamle hari hiramasigi matanda police ki pau amana hai faraba nupi adudi Hafiz Hata ita kholdagi Zarina Begum jai kuntra mapuroiba MD Muktar Nasim kawi mag ngasi ayuk pung mga khara helakpa dwaida fagat pangam kibani Zarina Begum na number 4 sing adu sop cap tara da haptuna pura kibani mangonda ahan bagi oina wahang pahong satabada haukibatha amarumgi mamangdagi heroin number 4 yonbagi thabak asi tawrakibani magna tenopal dagi pepe kobi nupi amadagi heroin number 4 sing adu lawraba matung hiang thangda leibi Vilkes Begum kobi nupi amada amuk yonbani ngasi far by heroin number 4 sing adu Vilkesta Kusinna naba purakibani haiba wafam khangmangam ki faraba nupi adu Porampat Police Station da drugs sing aduga konena makhataba logi thabak thoram lokhatnaba sinakre haina paw asina makhatarakli Ministry of Youth Affairs and Sports Committee Makada Nehru Yuva Kendra Thobal na sendunangasi Thobal Hospital ngapigani District Hospital Thobal amasung Khangabok Higher Secondary School gi campus ta mega cleanliness drive pangthokre District Administration Thobal Municipal Council District Health Society Thobal Indian Red Cross Society amadi Khangabok Higher Secondary School gi NSS amasung NCC unit ki matinga loina pangthokiba drive adu single use plastic arem akak singda khanaba meeting sangki Draft adu loraba matung Khangabok Higher Secondary School dagi District Hospital Thobal foba plastic leitaba lamdam ama ohelesi haina pausal puba plugging run amasu pangthoki Cleanliness drive adu da sarugya kiba volunteer singna kilogram sama sumna nipan romgi oigadaba single use plastic sing khongwatki tha asigi tangpuntra matoi foba chatagada drive adu Clean India 2.0 ki sarkama oina tha asigi tang ani dagi hawdokibani hauzik foba Clean India 2.0 gi makhada numit khudingi social service amasung cleanliness drive tungan mangofam singda NYK Thobal gi meeting makhada pangthokle Manipur Legal Services Authority ki meeting makhada District Legal Services Authority Chandal da sinduna legal aid beneficiary amasung panel lawyer anigi marakta challenge way forward and success story haba hiramda review kam interactive meeting amangasi pangthokre Chandal District Chief Judicial Magistrate Court Complex ta pangthokiba tharam aduda DLSA Chandal gi makhada legal gi tengbang pidiba beneficiary amasung authority asigi legal aid council singna sarugyaki DLSA Chandal gi secretary Kimnainga Kipkian na mayay tangbal lauduna pangthokiba tharam aduda legal council amasung beneficiaries singna case ki proceeding da mayuknari ba khudong chadaba kayagi matangda khanane naki loinana legal aid fangbadagi case mai papangam kiba singi wari su liduna tahan ki Manipur asi mitop mian jalai taba yalhomi singtagi oiba taruba state ama oina bai khoi khudimang thodang lawmina si haina kairang khomido gram panchayat ki pradhan sesabam nurjaman na phongdokre wafum asi kairang khomido gram panchayat ki kairang khomidok amadi khavei soigi bara sanba mafam singda lo kaina mitop mian jalai bra habigi survey chatabaga mari lena GP asi ki pradhan sesabam nurjaman na phongdokibani Kairang Khomidok
गिमिचेंग मखादा हेंगांग PS की टीम अमदी GPS की मियो सिंह यावना यलहोमी कन्वीनसी हैब टीम दा चतकिबा सर्वे अदुदा प्रधान चेसाबम नुरजामन हाई चीफ मिनिस्टर एन बिरेन मिटोप मियान जाल लेहंदनबा संगसिलक्लिबा थबक थोरम सिंहबु मपुंग फाना सौगटपा ओइना सर्वे असि चथबनी मणिपुर की तोंगान तोंगान मफम सिंह मरु ओइना कायरंग GPS की मनुंग चन्म मफुम अमतदा आइन कायना मिटोप मियान जाल लेहनबिगनु लेप्तना चथगदौरिबा सर्वे असि हेना माइ पाकनबगी दमक GPS की मीटिंग मखादा खनबा टीम अमा सेमदुना तोइना थी हुंबा तौनबगी थौरांग सो लहौरे मरु ओइना मणिपुर की लाइफलाइन ओइरिबा नेशनल हाईवे सिंगदा लेंगा की अखनबा मिजेंग संगबिदुना अचौबा दायित्व लौबगी तंगाई फदबा लई मरम असना यलहोमी सिंगतगी ओइबा मणिपुर ओइनबगी GPS ना चंगसिलपा थबक थरम सिंगदा मियामना सपोर्ट तौबियु हाइनासो कायरंग खोमिदोग JP की प्रधान MD नुरजामन्ना फोंदोके याम तुमना पंचायत ने थिजरकांदा अखोय कायरंग खोमिदोग ग्राम पंचायत की एरिया मनुंग ओइरमदबा अखोय YOC अखोय खुराई हाइबा अदुगी अखोय ग्राउंड अखोय अमो कायना सिंग मागी जगह ओइबा अदुंबा एरिया अमखतगी अखोय लमलाई PS ना कनो तौखिबनी माउ पिकअप तौखिबनी तंगाई फदना अखोय कायरंग खोमिदोग GP की मनुंग ओइरमगदे हंगांग PS सु माउ पिकअप तौरमगदोनी एरिया तोंगान तोंगान मनिना अदमाइन तौखिबसिमा मणिपुर मियाम दा अखोय सेंदोसगे खबैसोगी जगहदी ओइ हरगसु हारिबा एरिया चप चाप मसाना लेरिबा जगह लोहा की टीना की गुडाउन ओइरम मफमसिदी अखोय यूरिडिक्शन से अखोय लमलाई PS की ओइबा अमसुंग अमोंलाई की जगह YOC ग्राउंड की अदुम मफम जगह अमखतगी माबु अदमाइन तौर फाखिबनी जननेता इरावत मेमोरियल ट्रस्ट जिमेट की एडवाइजर ओरंबत नतना जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट असके तोंगान तोंगान बा इशू कयादा चिंगमी की लुचिंगबा अमा मियांगी दमक मांगजल थादुना थबक तौरम किबा हेना वाईफाई ना लेखिदबा दा जिमेट की माइकेदगी अवाबा फोंदोरकली जिरीबाम की आईबी लेकाइदगी हेना वाईफाई ना मसागी अनाबा अमना मरम ओइरगा थासके तांग 13 लेखिदबदा ngasi जिमेट की लाइफ टाइम प्रेसिडेंट डॉक्टर चंदाम कमन ना लचुंगना लेखिद्रबगी मयुमदा चतुना इमुंग मनुंगी अवाबदा सरुयाकी लोनेना जिमेट की एग्जीक्यूटिव बॉडी ना हेना वाईफाई की मफमदा मिनिट अनि तुमिना लेपतुना अवाबसु फोंदोकी लेखिद्रबगी थवाई ना मपुगी लेकोलदा इंगना चिंगना लेरुनबा ईश्वरगी मफमदा सो थौनीकी कक्सिंग लमदोंग की जीवन हॉस्पिटल कॉम्प्लेक्स लेबा यंखोम नेत्रामणि कॉलेज ऑफ नर्सिंग की अनिसुबा बैच की BSc नर्सिंग तमलिबा महिरोय सिंगी लैम्प लाइटिंग अमसुंग ऑटेकिंग की थौरम अमंगसी जीवन हॉस्पिटल कक्चिंग की मिपुन संगदा पांगथोक्रे कॉलेज असके फैकल्टी मेंबर अमसुंग जीवन हॉस्पिटल कक्चिंग की डॉक्टर नर्स सिंगना सरुक यादुना पांगथोकिबा थौरम अदुदा कॉलेज असके मैनेजिंग डायरेक्टर डॉक्टर यंखोम अशोक कुमार ना हाई मालेम असिदा ख्वाइदगी मरु ओइरिबा मियोइबाबु थौगल तौरिबा अनालाएंगी सिनफम असिदा खोंग थांजिलकपा हाइबा असि अराइबा नते साउख्रबा थौदांग अमने सिनफम असिदा माइ पाकना थौदांग लौगी हारबदी लाइरिक हैबा खगनातना लाइसु अमदि खुनाइ असigi चैनल सुमुन्ना खंजिनबा मथौ ताइ हाइना सुमांगना मखताकी We are dealing with human being. Aigi small mistake ama singida kapka doba masala kappa yadaba masala kapka doba singida kappa yadaba isam sabasire sumi sibe aduna akhoi di yam meticulous oibada ka oi meticulous oiba ase yam lari haiba asi phawda yamna brilliant oiba yam ta top ni haina khanba da aphaw doctor yam pokide rande ka da hona bakan ba doctor na tungda long run da in the long run yam successful oiba practitioner oiba sing se ayamana consent ipartirakpa yamna brilliant oirektaba adubu sang nai na hona ba lebaktaba mina ayam oiki थौरम अदुदा जीवन हॉस्पिटल कक्चिंगी मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर एन जीवलता अमदी नर्सिंग कॉलेज असगी प्रिंसिपल प्रोफेसर माइबम कुमुदिनी सु प्रेसिडेंट मेंबर ओइना सरुयाकी VJP कक्चिंग डिस्ट्रिक्ट संजुना कक्चिंग डिस्ट्रिक्ट की ओइना लाक्लिबा लोकल अर्बन बॉडी म्युनिसिपल काउंसिल नगर पंचायत अमदी पंचायत की मिखल सिंगदा BJP की मिरेफ ओइगदबा अमसुंग VJP का चटमिनगदबा मिरेफ सिंगी ओइबा वर्कर्स मीट अमंगरांग कक्चिंग सुमक लेकाइदा लेबा जनुरम कम्युनिटी हॉल दा पांगथोक्रे थौरम अदुदा VJP मणिपुर की प्रेसिडेंट ए सरदा VJP कक्चिंग डिस्ट्रिक्ट की प्रेसिडेंट यू इबोमचा VJP कक्चिंग डिस्ट्रिक्ट के सेक्रेटरी पी सोमरजित अमदी कक्चिंग एसी की हानगी MLA वाई सुरचंद्रना चिंगबा मियोय कियाना प्रेसिडेंट मेंबर सिंगोइना सरुयाके थौरम अदुदा VJP मणिपुर प्रदेश की प्रेसिडेंट ए सरदाना हाई
ngasi center da lengak pariba BJP gi luchingba Prime Minister Narendra Modi na North East State chawkhatnaba akhanaba miting thamdura sakhat thorangi thabak thoram kaya paikhalakli masibu ikai khomnaba utpa oina hadak pangthokadoriba Municipal Council gi mikhal asida BJP gi miraf singmai pakhanduna BJP bu mapangal kankhan hannaba aikoi punna hona minasi loinena sakhatpa Kakching Municipal Council Kakching Khunau Municipal Council amasung Sugnu Municipal Council ama oina bamyamna jawa thodang lobiu haina sumakna phongdoki Kimax Kimiting Makada Thangta Observation Committee na sinduna tha asige tang tara taruk tagi hodokiba thangta gi numit thabumgi sarukama oina ngarang pakhangba huel lalong sindam sang awang khunau branch da thangta gi numit pangthokre thangta for an ethical way of life haiba team gi makada jai asige oina thangta numit thabum ama pangthokpani ngarang pangthokiba thoram aduda thangta Observation Committee gi chairman Leitanthem Damendro amasung B Vilkina Mahairoi amadi sindam loi singda thangta na ikhoigi khunai asida lawrakliba thodang singi matangda sugaina khanganki thangta gi mahairoi ama oina khunai ama semgatpada tawgadaba amasung tawroidaba thabak singi matangda sumarik chumba wafam kaya marum thamki Indiana Yumbu Oiduna Malemgi Oina Tim Tarataruna Sarugyaduna Pangthokliba Under 17 Women World Cup da India team gi mahut sinduna Sarugyaruba Moirang Konjengmam Lekai dagi Silky Hemambu Taram Opegi Thoram amangasi Pangthokre Konjengmam Lekai Youth Welfare Association sinduna Association asigi sanglen da Pangthokiba Thoram aduda Association asigi Maikai dagi achamba khudol pikibaga loina Lekai asigi tongan mamioi kayana sumana mana ngamzaba khudol sing tamnaki aduga Amofa Academy Happy Club kege Moirang Kendra apunba lofna jingbana su achamba khudol sing piduna puning thakatki thoram aduda international footballer Silky Hemam na hai handak saruk yakiba World Cup asi ahanba oibna USA ga punam panaba matamda thakatpadagi ningtina performance utpangam khide madugi matung tarakpa placing dadi improvement kharadi leiki adungapu mahagna khanjaramba mangnan adudagi di Nathaina ningtina performance pibangam kide adubu hauzik India gi oina foreign cost Physiona chingba kayana training piduna improvement laina bakanna honari makata na India gi team da sarugyaduna international tournament kaya da sarugyana ba honagani haina sumakna makata ki ado haidi matung tarakpada aido yamna hotnaba kallaga haidi aigi state ki amadi aigi country gi mai propagam boidage Khoirom apokpa thawgal lupna sinduna Gujarat pangthokpa National Games listingani kunithoi da gold medal phangna khrabi Khoirom Rezia opagi thoram amangarang mai pakpi hospital gi conference hall da pangthokre thoram aduda health services ke director Dr Sasi Kumar Mangang mai pakpi hospital gi managing director Dr Tomba Khoirom Narol Thodang gi editor Loya Lakpa amadi forest ranger Sanarem bana president member singoina sarugyaki Khoirom sagai gi sagai cha kayana sarugyadana pangthoke ba thoram aduda mai pakpi hospital gi MD Dr Tomba Khoirom na hai punsida mai pakpa mioi ama oigi harabadi imai pa amadi ekhoibu takpi tambirakpa oza masak khangba darkar oi mioi amana mai pakpada mama mapagi thodang yamna chawi haina sumak na makata ki Hayari ba eham kapta Tomba eham se egi lekitraba Baima ima ay papi adi ay bukpa ingoba makoina panggan makoina khala makoina sagatar ma ngamti ngamtaba manti foundation atu yam tamne yad ba len do waram ado atu makoina ithinwa de experience ya District Football Association Thobal na sinduna tha asiki tang tara taruk tagi Wangzing Kodong Pokpi Sports Complex ta team tarena sarugyaduna chatara kiba Second Division Football League Tournament listingani kunitoi gi ngasi sana kiba match singda SOCDEC Wangzing amasung Kanglei FC Thobal mai pakre ngasi sana kiba mari suba league match da SOCDEC Wangzing na Hero United pu goal manga sino da mai tiba piki SOCDEC ki goal sing ado N Nauja N Supreme A Rames amasung H Berlana Chanbagam ki mga suba league match da Kanglei FC na PADSW Langatel bu goal ahum amada mai chipapi ki Kanglei FC ki goal sing ado Santos Sana Zaubana aduga PADSW gi Ravi Sandrana on goal amaga chan ki PADSW gi amata ngaraba goal aduna Suresh na Chanbagam ki FC Imphal City Academy da under 13 gi footballer oina leramba Laisham Deni Maitei amasung
Thanglolson Gangtina India ki under 17 football team da achawang mafam ama kanba ngamlakpada academy asina makoi ani taram na oktuna puni thawatre Singmairong da leiba classic grande hotel da bangarang pangthokiba tharam aduda FC Imphal City ki owner Bilan Koizam amadi CEO amadi co-founder Vidyananda Mayang lambamna footballer ani asida memento piduna puning thawatki Panbai Yabadi Manipur dagi haukiba footballer ani asina handakta Saudi Arabia da pangthokiba AFC Asian Cup qualifying games amasong Maldives da pangthokiba SAFF under 17 championship da maru oiba thodang loduna under 17 AFC Asian Cup qualify oihan kibani Loidana under 17 SAFF championship da Indiana champion oirakpada achoba thodang lowkibani India gi campaign aduda Thanglolson Gangtina India ki damak punna goal mapal amasung Deni Laishram na goal ama chanduna India mai pakpada chauna mating pangki All Zirivam Sports Association sinduna tha aski tang tarani thoidagi Zirivam gi bapuparada leiba Zirivam Higher Secondary School gi sanabungda team tare na saruk yaduna chatarakliba tarataret suba and Hari Charan Memorial Sub Junior Boys Under 15 Football Tournament listingani kunito gi ngasi sanakiba match da KSC na Oriental Club Pugol taret sinoda mai yamna line mai tiba pikre hayengi match da PSG amadi PYC na sanagani tournament asi juri bazar da leiba and Prem Sankar na mahaki leikhidra mapabungi maming da katpa tournament ni Kudo International Federation of India ki meeting makada Gujarat na yumbu oiduna tha aski tang kunmari dagi kontra fawa Surat leiba Yuga Tersadia University da pangthokadariba taramari suba Akshay Kumar Kudo International Tournament lisangani kunitoi kunhumdoi Tarahumdoi suba Kudo National Tournament lisangani kunitoi kunhumdoi amadi ahum suba Kudo Federation Cup lisangani kunitoi kunhumdoi da saruk yagadaba Manipur gi team ngasi Imphal thadokre Sanaroi kunmari amasung official ahumna saba Manipur gi team adu Kudo Association of Manipur gi President Dr. Huidrom Ramena Kuman Napak Sports Complex gi lamthaki lamthabagi tharam adu da Kudo International Federation of India gi North East ki Technical Director Moirangtham Deven Kudo Association of Manipur gi Advisor KOC Tala Ahmad Vice President Sorokaibam Rajeshwar amasung Kangujam Babu amadi CC Higher Secondary School gi lecturer RK Romilaso Saruyaki Aroy badamro eba pau amuhan epizari Handak pangthokadoriba Manipur Police ki recruitment yauna doctor nurse amadi primary ki oza lobada senja thumzagi mafam amada leihaloi haina sama kuntra matoi suba Manipur Police ki rising day ki tharamda chief minister N Birena Miyanda thasba pikre Mapan lamgi mi sing Manipur da lakpa kinaramba amadi chingtam ani ki marakta leinaramba thong manadaba du lengakna kanna honabadagi Manipur da ing tapa purakpa ngambani haina chief minister N Birena phungdokre Ipanat ipunat ki liklam hingat ihau da choba thodang loramba layo khraba singda tawbima khangba amadi kai khumda bo patangai fade haina Rajya Sabha gi member Ningthau Sana Zawbalai Shemana phongdokre Lengana nan Manipuri singi mathakta akhanaba drive ama sathaduna che sang yaudaba mitop sing faraga logi tawfam thopa thabak lokhalakpa asida JCL PS na thakatpa phongdorakli MAMI TV ki Manipuri Prime Time News matang asa daloi sari miyeng tabiri bas tingbu amuka hanna chan maibam na kurum jari. Sri Sri Gaura Chandraya Nama Purvashramda Aikoi Khwaibu Nauyuk Nakon Biramba Thingom Shyam Kanhai Singh Hana Magi Nungsi Jaraba Imung Manung Sagai Natei Khwai Pumna Makpu Thadoklam Naga Haukiba Tang Tara Manga Tha Tara Ing Lishinganiga Sumna Kunithoi Meragi Kunmathoi Nipan Ba Thangs Numitta Sri Guru Gi Kripadagi Vesh Olaga Sri Sanatan Das Dhanamanjuri Haiban Nam Fangjaduna Brindaban Prapti Oikre
Lagliba tangkun tha tara ing lising aniga sumna kunithoi meragi kun mangani pan basagol sel numita asti sanchay lokhacheraga lagliba tangkunipan tha tara ing lising aniga sumna kunithoi hiyangai gi humni pan ba irai numita chira usob din thokle numita sida laikhidrabagi atma santi ke damak ngamjaba vastu kharadang Sri Sri Gaurachandra Mahaprabhu ki charanda Hari Sankirtan ga loinana seba oijagadori Upalakya sida Brahman Vaishnav Ahal Laman Maruk Mapang amadi sagai natai khwai khibikna matang chana lingbirakuna Harinam Sravan tawbiranaba patrana nimantran kachari Patrana nimantran kachabagi aparada khibik ngakpigani Thauram Paring Ayupung Nipan Makhai Vekatpa Ayupung Mapan Sankirtan Hoba Ayupung Taramathoi Thauram Loiba Seva Fangjari Tingom Ongbi Nandini Devi Sahadharmini amasung mahaki imung manungsing Singjamai Mathak Thokchom Lekai Imphal West Dr. Helena Optometric College North AOC Imphal के academic session 2022-23 के admission हाउसरे program offer Bachelor of Optometry specialties दा matik charva infrastructure गलोइनना secure campus spacious classroom amadi well maintained library meritorious students singi special fee concession amadi scholarship well qualified dedicated amadi experience leiraba oza singna takpi tambigani nupa macha amadi nupi macha gi secure amadi separate hostel Dr. Helena Eye Hospital and Institute Delhi training ki khudong chabasu leigani loinana course asi hek loibaga India amadi awarda chada chama job placement leigani akupa marol gi damak 9774065535